Acara sané kaping tiga inggih punika ngwacén puisi olih Luh Putu Karista Sandi, sané pinaka mahasiswa saking Prodi Pendidikan Sastra Agama lan Basa Bali semester kalih. Ring rahinané mangkin, maktayang puisi sané mamurda Pasih lan Carik Eton. Majeng ring Karista, galah prasida katur. Swastiastu. Wastan titiang Luh Putu Karista Sandi, tiang saking semester kalih ring Prodi Pendidikan Sastra Agama dan Bahasa Bali. Sané mangkin titiang jagi maktayang puisi sané mamurda Pasih, kakaryanin olih titiang, lan puisi sané mamurda Beton Carik sané kakaryanin olih Bapak I Wayan Budayasa. Pasih olih Luh Putu Karista Sandi. Rikala sang surya nindung mata, bias putih lan yeh sané eling. Suaran ombak mageburan, nyaba yeh manyutan. Manah sebet dadi liang, manah liang dadi liang. Rikala sanja sang surya makolem, ditu iraga padaduan. Uduh beli, ingetké dugasé pidan, padaduan negak di sisin pasih. Sabilang pakedék pakenyet. Carik Beton olih I Wayan Budayasa. Ejoh ngentungang pliat mata, barang ngendih kekaton mercapada, ulah panes matan ai tan sida katambakin bulun paningalan. Anginé ngebu panes ngosok padang apangentuh. Badiné kalah tegeh olih gedé. Masanding ajak beton, Gedé Ganggas kadi rasa ten wénten madi manugas. Cariké kaungkulan olih wangun jujuh langit. Nyempit, nguarin nyumbengin, déwék sambilang ngejengin. Ené pipis, mai alih, cén surat apang akurat. Gaéné aluh tusing masuang peluh. Suara-suara nganduk-ngandupin apang sida percaya. Bapak élah ngajoang kita duh kita. Tetamian luhuré piara dias pun krasa sengsara. Jelé melah, gumi gelah. Mayasa manyambung, mayadnya apang sinah. Cara jani, gumi kenyat, kena jengat, kuat pegat. Suksma. Om Santi, Santi, Santi. Inggih, suksma aturang titiang majeng ring Putu Karista. Titiang nunas majeng Ida Dané sareng sami, icén apresiasi. Inggih, Ida Dané sareng sami, wantah kadi asapunika parikrama apresiasi bahasa, aksara lan sastra Bali. Menawi wénten kirangipun, titiang nunas geng rena sinampura. Taler titiang nunas parasuksma majeng ring tim Kuturan TV, Bapak Ibu dosén lan pegawai sané sampun nyarengin. Pinaka pamuput, titiang aturang parama santi. Om Santi, Santi, Santi.